Uria warwagaira giti gia seneta wa Tharaka Nithi kiri kithurano gikuruku, Paul Mugambi, natheretie gukurukira obisi ya ukaria bwa ndene, uria butongeretwe ni Professor Kithure Kindiki ntuku cia ruarua. Arombite kwithirwa akiuga locations amwe na divisions ikomba kugitangwa nikenda motungata jomba gukinya nturene gutina wagagu. Untu bubu ibugwetwe mbaru ni MCA wa Igamba Ng'ombe, uria wijikene mono ja Njeru Ing'ara, uria nowe akiaria augite untu bubu bakainyiria ngendo indaja iria ciithirite igikaba mono akari ba ntere. Tharaka Nithi kiri kithurano gikuruku, wakiri Paul Mugambi natheretie gukurukira obisi bwa ukaria bwa ndeni buria butongoretue Professor Kithure Kindiki, rwani locations amwe na divisions ikomba kugitangwa. Untu buria Mugambi augite bugatema motungata momba gukinya nturani gutena wagagu. Na waziri akagazette sub-location chamber, location chamber na division chamber, wendi cia guku Igamba Ng'ombe, cia naara Tharaka, na cia Tharaka Nithi County yonthe, including baria Chuka na Maara, Tharaka Nithi yonthe. Mukaandikirwa machibu maimbia na sub-chief baimbia na DO baimbia, kenda tureta huduma akubi na mwananchi wa kawaida. Bobo bukigwatwa mbaru na MCA wa Igamba Ng'ombe Bwana Njeru Ing'ara. Urano akiaria augite untu bubu bukanyithia ngendo inda iria ciithiritwe igikabagwa na akari bagirite motungata. Igamba Ng'ombe sub-county, ukeegua ugu ibu ugakarika, na imbi ugakarika bu, nontu mwana wetu niwe mutani, niwe wete Kimena ara. Wa location, twaminenkere division. Na ingwitikia ikathi, ikathi ugu ti wega mono. Ii, mukuru we tumurombagire Ngai, tumurombagire Ngai ka sana, enderee kwigua aria agu ari, enderee Kithure Kindiki. Njeru akithire kiri supplementary budget iria yangire kurekerwa thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi. Ukigwa jina kigina gia gwaka mbunge ya kaunti riu ni kingo bomba gutaratariria mabati. Ina bursary. Supplementary budget iria tutakurukitie ina mbia cia gwaka assembly ya Kathwana, ringirani gavana Karui na atareaga. Nontu assembly Kenya nzima iria itari yakwa ni ya Kathwana ya Tharaka Nithi County. Na ingwitikia this time round tugaka na gavana, tunashukuru. Gavana ni mtu yangu, tunachapa kazi. Na antu baba gwiciria andu agana gavana ntirwaganwe. Ibura gwiyi no mwanka uge bura ukwigua, bura bwantumire mbuga, ibu ngagithata. Ibu. Director wa Communications kaunti-ini ya Tharaka Nithi, Bwana Naftali Kinyua. Kuri bara bebangite na welfare. Ukaya kwigua ona wego wina family, kana ukinyithie mianka 19, na nukwibutabutira, nukuthukuma, ibwega tuthungire ikundini bia welfare, nikenda tumba kwimenyera, na tumba kwona baa bagatuthika na baa tukathika, nontu guti muntu withikaga, muntu athikagwa i mugongo. Akiuga siasa ciumbite kurikia na kogu mworoto munene ikurutira antu ngugi. Kumbona, ii, na metho, ii, mairi, ii, taukiria njara. Uthi kuririkana mantu amu? Riu indi narikia, siasa ciarikirie. Kagita aka gakuria marandu ma kingugi. Na Muthomi wa Njuki nara adoptire slogan ya kuuga, "Leaving no one behind." Ati turenda athiani na atongoria bonthe, mwananchi, nikenda tumba kuingia mathina mara twi namo. Nkiripotera Uru Wikendi kuma ntere cia Tharaka, Peter wa Paul Ogwa Kabithe.